We fermî aleyhi salatu vesselam, hedîseka sahîh e fermî ektheru men yemutu min ummetî ba'de qedaillahi ve qederihi bil eyn. E fermî zorbey ummeta min piştî qeza û qederê Xwedê Teala pet saviye çin. Yani her nav qebristane çê dênkê hesêb bike sed qebir bin bizane pitir le pênceya pe çav wê pe sebebe çavê û çonê bin herdê. Hinde çav tesîrî we hey hinde pîs e. Baş e ferq çi nabeyna çav çave û hesedê hasidê. İnsanê hesûd we ferq nabeyna çave. Ferqî we hey. Heme insanê hesûd çavê şo tege hey. Hesî insanê hesûdê petu da bed çavîşî we hey ku li tu bidet. Bes şert nîye heme insana çav li tu bidet hesûdî hesûdî hebît. Li bendê fermîn ulema kullu hasidin ain ve leyse kullu ainin hasid. Heme insanê hesûd çavîşî wê hey çav lêdan tege de çav pîsî we hey. Bes heme insana çî çav bê şert nî hesûd bît. Çunku hindeke lewa hey tu çav lê bi çi xwe dey. Hindeke lewa hey çav li xwe dey. Xwe tu hez nakeş hesûdî bi xwe da nabey. Mesela insanê hesûd çav ji tege de hey bes şert nî insanê çav hesûdî tege de hebît.